Wahai Nabi Allah, Nabi Adam, saraiknyo apabilo ambo lah lapeh dari tampuak, gugua dari dahan, malampok aurat angkau yang tasimbah, nanti di saat angkau berdoa kapado Allah, atau anak katurunan angkau mandoa kapado Allah, sabalun doa dibaco, tolong baka gatah ambo. Mangkonyo, Mak, kumayan ko sunaik awak baka katiko awak berdoa. Di urang kini, dek kaji ndak tantu, Mak, dikeceknyo siriak. Mambaka kumayan tu urang Hindu tu. Urang Hindu kapatang ko baru, Mak. Nabi Adam patamo taluncua ka ateh dunia, Mak. Lah sumpah satia kumayan ko jo Nabi Adam. Ah, tu, ambo rela gugua dari tampuak. Nanti kalau ka mandoa angkau, wahai Nabi Adam, tolong panggang gatah ambo. Nan kato Nabi Adam, ko itu saraiknyo, insya Allah. Dima ambo ka mandoa, atau anak cucu ambo, ambo wariskan supayo gatah angkau dibaka. Jadi, Mamak, lah gugua, talampok aurat lah Nabi Adam. Kemudian Nabi Adam ko pai ka sabuah gunuang, di sinan nyo maratap manangih-nangih. Doanyo, Mak, maratok manangih-nangih. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami lah menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Kami lah melanggar aturan, ya Allah. Ampunilah kami, ya Allah. Maafkanlah kami, ya Allah. Seandainya Engkau tidak mengampuni kami, ya Allah, maka kami termasuk orang-orang yang merugi. Bara lamonyo Nabi Adam mambaco doa tu, Mak? 300 tahun lamonyo. Di sabuah gunuang, amak-amak jo apak-apak. Sahinggonyo aia mato Nabi Adam ko lah manjadi batang aia sakuliliang gunuang. Sakali punyo kasalahan, 300 tahun manangih minta tobat kapado Allah. Ko luar biasanyo Nabi Adam. Ko paralu kito contoh, kito taladani ko. Awak lah baulang-ulang mambuek doso. Pulang bacaramah, urang dari pasabuik-sabuik ni. Ko mangicuah tio sabanta, paduto Allahu Rabbi. Punyo urang punyo juo, macam urang macamnyo juo. Indak raso basalah doh. Ndak ado manangih manusia karena dosa. Tapi Nabi Adam, ibu bapak, satu kesalahan, 300 tahun mengeluarkan air mata. Menangislah Anda karena dosa. Satu tetes air mata yang keluar dari mata karena menyesali dosa, maka leburlah doso awak 40.000 banyaknyo, Mak. Tapi nyatonyo kito manangih karena doso kan ado. Iyo, Bu. Dia manangih amak-amak jo apak-apak di deso. Sudah maliang tabu urang tigo batang malam. Diciloi kundue urang tangah malam. Ado nangih, cacak nak tahu. Kampuang ambo lai urang padusi, Mak, manangih tangah malam. Jam 2 malam tu. Ado tangihnyo, Mak, laki lah 3 bulan ndak pulang-pulang. Ha. Jadi, Mak, manangih laki ndak pulang bukan dek karano doso. Akhirnyo, Mak, sudah itu ibu bapak lah 300 tahun lamonyo, tobat Nabi Adam diterima oleh Allah. Dek karano tobat lah terimo, Mak, takana urang di ma, urang rumah di ma ko kini. Oh, awak, di ma ko kau kini? Udahlah taragak rindu jo kasiah. Mangkonyo Nabi Adam ko mulai barangkat ibu bapak mancari Siti Hawa. Dek yakin Adam mancari, dek saba Hawa mananti, akhirnyo batamu juo kasudahannyo. Di ma basuonyo Nabi Adam Siti Hawa? Di sabuah gunuang ibu bapak di Makkah tu Mukarramah, yang banamo Bukik Jabal Rahmah, aratinyo Bukik Kasih Sayang. Ah, di sinanlah Nabi Adam ko basuo jo Siti Hawa. Bapaluak-paluaklah Nabi Adam jo Siti Hawa. Melepaskan rindu kasih dan sayang. 300 tahun lamonyo terpisah, amak-amak jo apak-apak. Dek karano lah bapaluak-paluak, kasih sayang lah basuo, salamo ko manangih maratok manyasa untuang, kini lah dipertemukan Allah. Lansuang Nabi Adam ko mangarjakan sumayang duo rakaat, dan itulah yang dinamokan sumayang subuah. Jadi, sumayang subuah ko, Mak, Nabi Adam yang mambuek partamo dahulu kalo. Ah, tu tando mansyukuri nikmat Allah. Lah 300 tahun awak terpisah jo istri awak, basyukur kapado Allah, dibuek sumayang subuah duo rakaat. Ah, ciek tu jo sumayang Nabi Adam nyo, subuah ciek nyo. Hebat mak-mak pado Nabi Adam. Hebat papak pado Nabi Adam. Nabi Adam mah duo kali satinggi musajik ko. Sumbayang subuah ciek takarajo ninyo. Amak-amak subuah bakarajoan, zohor bakakok juo, asa jan dibaco lai, mangkonyo umaik Nabi Muhammad ko paliang dulu masuak sarugo. Baa mangko paliang dulu? Karano nyo kapir sagalo ibadah amak-amak. Umaik Nabi Muhammad ko yang termulia di permukaan bumi. Nabi-nabi nan lain tu ibadahnyo ciek-cieknyo. Nabi Adam subuah ciek je nyo. Sumbayang zohor, Nabi Ibrahim. Sumbayang asar, Nabi Yunus. Sumbayang magrib, Nabi Isa. Sumbayang isya, Nabi Musa. Ciek-ciek urang tu maambiak ibadahnyo, Mak, solatnyo. Awak kalimonyo kito karajoan. Yo, Mak? Sampailah Nabi Adam ko hidup dengan istrinyo 1000 tahun. Baranak pinak Nabi Adam jo Siti Hawa. Cuman Siti Hawa ko, Mak, dek karano awak lah tobaik, rahmaik tabukak. Baa tabukaknyo, satiok manganduang duo. Siti Hawa ko, Mak, satioknyo manganduang duo anak dalam paruik. Jantan sikua, tino sikua. Kasana bunyi, eh. Laki-laki ciek, padusi ciek, Mak. Ah, samo lahia tu, ah. Ah, sudah tu Nabi Adam ko caro mamparkambangbiakkan keturunannyo, dinikahkanlah anak sama anak, tapi indak buliah nan ciek kanduang. Ini sakandungan tidak boleh dinikahkan. Ah, di siko lah, Mak, terjadi pertengkaran yang dahsyat antara si Qabil dengan si Habil, mamparabuikkan Aklimah. Aklimah cantik, lah buda buruak. Condong salero ka nan lamak, condong mato ka nan rancak. Sajak saisuak, Mak, takah tuyuanyo sampai kini, cik mato ko, ah, duo ka nan rancak nan tantu mancaliak. Kalau nan buruak maleh, eh. Paja tu buruak maleh den. Kok jadi den balaki babini jo nyo, ah. Mungkin ndak ado ati pangana pulang, bantuak buruak. Ako iko, ah, maleh tu, ah. Ha. Ado, condong mato ka nan rancak, condong salero ka nan lamak. Putuih carito Nabi Adam, Mak, mati Nabi Adam ko. Wah, mati Nabi, wah. Jadi, dek karano Nabi Adam ko lah mati, Mak, keturunan generasi penerus sasudah itu, yaitunyo Nabi Idris alaihissalam. Ah, pindah Nur Muhammad ko, Mak, dari Nabi Adam kabake Nabi Idris. Nabi Muhammad mangatokan, "Ana yaqulani ila taharati zakiyati." Apa sawah kato Nabi Muhammad? Saya selalu pindah dari nan suci ka nan suci, dari suci ka nan suci, dari nabi ka nabi, nabi ka nabi, rasul ka rasul, rasul ka rasul. Bara banyaknyo nabi dan rasul dalam kitab ambo caliak, 124.000 urang banyaknyo nabi dan rasul. Bara, Mak? 124.000 urang nabi dan rasul, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Muhammad. Nan 124.000 tu, Mak, disariang, diindang, ditampin tarik, dipiliah ateh ciek-ciek, mangko dapeklah 313 urang. Itu yang manjadi rasul. Nan 313 urang ko, Mak, disariang, diindang, ditampin tarik, dipiliah ateh ciek-ciek, diseleksi oleh Allah, dapek 25. Itu yang banamo rasul pilihan. Tacataik namonyo dalam Al-Quran nan 25, Mak. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namonyo terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kafir Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibril tanah saganggam. Manjadi rasul dengan risalat, di dalam surga pernah bertempat, ka ateh langik lalu berangkat. Katigo Nuh nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah, di puncak gunuang kapa balabuah, parintah Allah Tuhan yang sungguah. Ha, tu sayo kalau dibaco kalau limonyo, oke, ini. Ha. Ado bukunyo namo tu, Pak. Ado catatan syair tu namo, sajak Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad. Syair namonyo, Mak. Iyolah. Dek karano Nur Muhammad ko pindah nan suci ka nan suci, barasiah ka nan barasiah. Tarakhir Nur Muhammad ko, ibu dan bapak, bapindah kepada seorang pemuda di negeri Makkah. Nabi bukan, rasul pun bukan, hanya manusia biasa yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib. Awalnyo amak-amak Nur Muhammad ko bapindah kapado Abdullah, anak jantan dek Abdul Muttalib. Abdullah ko bamimpi pado awalnyo. Mimpi juo. Di kaheningan malam, Abdullah ko sadang lamak lalok. Tibo mimpi ka inyo. Mimpinyo, dunia ko terbelah dua. Dalam belahan dunia ko kalua cahayo yang sangaik tarang, mambubuang ka ateh udaro. Tibo di ateh udaro, mak, mambulek sagadang talua. Kemudian maledak, tak, pacah, mamak. Nyo sinarilah alam ko sajak matoari tabik sampai matoari tabanam. Kemudian, mambulek baliak sagadang talua, mak. Turun cahayo ko ka bumi, masuak ka kota Makkah, masuak ka rumah Abdullah, kemudian masuak ka tubuah Abdullah. Tasintak ras. Takajuik Abdullah. Pagi-pagi dilaporkan ka ayahandanya. "Ayahanda, yo, malam tadi ambo bamimpi." "Mimpi angkau, Dullah?" "Mimpi ambo rasonyo dunia ko kapiang duo. Di belahan dunia tu kalua cahayo yang sangaik tarang, naiak ka langik, ka ateh udaro, tibo di ateh pacah. Nyo sinari alam ko kasaluruahannyo. Kemudian mambulek baliak sagadang talua, masuak ka nagari Makkah, masuak ka rumah awak, kemudian masuak ka tubuah ambo, yah. Makna mimpi ambo tu." Nan kato Abdul Muttalib, "Oh, Dullah, suatu kebaikan dan kebahagiaan dapek di angkau tu mah. Rahmaik, kesenangan, suatu kelebihan yang sangat luar biasa yang tidak akan terjadi dek manusia sembarangan sajo." Iyo tu, ya, iyo. Ha, sajak bamimpi tu Abdullah ko, mak, mangkonyo Abdullah ko tadi bacahayo mukonyo. Paham mangko bacahayo, mak, Nur Muhammad yang asli masuak ka organ tubuahnyo, tapintaruah dalam sulbinyo. Sainggonyo nan Abdullah ko ganteng, gagah. Dek saking gagahnyo Abdullah ko, mak, lai ado urang padusi di nagari Makkah lai. Ndak dietong bantuak buruak jo nan rancak tu. Nan gaek kanai ati, nan jando jadi baco lai. Nan anyia-anyia umua 7 taun, mak, ndak lalok mamikian Abdullah. Bahkan bacaliak dalam kitab, Pak Bu, satiok ari datang urang ka rumah Abdullah ko, perempuan cantik-cantik. Bukan nagari Makkah sajo, mak. Nagari-nagari tetangga datang ka nagari Makkah, mangatu pai mancaliak Abdullah, malamar Abdullah untuak kajunjuangan. Namun Abdullah ko tadi, Pak, inyo ndak amuah paduli doh. Sia jo nan tibo, nyo mangeliang. Tibo nan kuniang lansek, indak. Tibo nan itam mangabuik, itu nan indak bana. Ambo siro kalau kanai ati tu, mako ndak tantu lo diuntuang akhirnyo. Alah awak buruak, ndak lo sadar diri. Adulah, lo nan ditinjau-tinjau, eh. Alah, alah. Cuman mama jo papa, Abdullah ko siapapun datang, ndak nyo sukoi. Sahinggonyo ditanyo dek ayahnyo, "Woi, Dullah! Baa lah waang ko? Sabanyak tu urang padusi kamari mananyo anang, ha? Ndak kami ni, ya?" "Antahlah, Yah. Ado nan katuju jo ambo, Yah." "Cano tu?" "Ndak. Nan kamek patang nan katuju, Yah. Tinggi samampai, kuniang lansek, iduangnyo mancuang." "Indak, Yah. Tu, Bang, pokoknyo ambo ndak ka bini lah." Tu balai, iyo nak bini. Ah, kini bitu lah dulu lah. Kalau angkau ndak mau barumah tangga, rancak angkau marantau. Sebab kalau di rumah jo angkau, wahai Abdullah, ayah yakin dan picayo, urang padusi silih barganti datang kamari. Malu ayah, lah buruak cando dicaliak urang. Bakarumun padusi kamari tiok ari, ndak talok dek ayah manahan, malu lah nak. Pado takah tu nan tajadi, rancaklah marantau, wahai Abdullah. Jadi, yah, daripado ambo babini ka barumah tanggo, bialah ambo marantau. Akhirnyo mamak diambiak baka, mangko barangkatlah Abdullah maninggakan ayahanda. Karakatau madang di ulu, babungo babuah balun. Marantau bujang dahulu di kampuang Paguno Balun. Di kampuang kato alun ka badanga, parangai nyato tak baikuik. Mangko tinggalah kampuang biak samantaro. Cubadak tumbuah sabari, jaguang samo ditunggakan. Sayang di anak dipatangih, sayang di kampuang tingga-tinggaan. Ganti malateh-lateh hutan, mambukak taruko baru, mambangun sawah jo ladang. Di Ragang Padang Paimbauan, batambah laweh kota Makkah. Ditangkok balam nan lia, nan jinak indak ka kama. Barangkek Abdullah maninggakan nagari Makkah. Pamak alah. Alah, mutamak lakang. Oi. Ko nak kita main mak ko, bia awak duo-duo lakang. Ambo pamukaan. Ko bia awak manaruih kate ko. Lah, patago silo. Beko kaji nan sabananyo tu bia awak beko. Ambo ko mak ko, anak ko, ibaraik katam-katam kasa ko. Anak aluihnyo buya ko. Ajo mamak pulang-pulang capek jo. Sesekali buya kamari nyo tu awak pangana pulang lo. Ambo suatu kebahagiaan ambo pak bu. Basuo jo buya dapek mangaji di muko buya. Ambo mamak paliang sanang mangaji dakek guru. Sabab, kalau ado salah ditunjuakan guru ko. Yo ndak? Nah, jadi mak, suatu penghargaan dan kebahagiaan ambo pado malam kini, ambo bisa mangaji di muko buya. Ha, sanang ati ambo. Ha, kok ado beko nan salah, ha, dikecek buya. Aku salah tadi imam. Sanang ati ambo, Mak. Atu makonyo ka tamalui muko buya, Mak. Yo, Mak. Di nyalang di camato lai. Oi. Lai nampak jo ambo lai? Ciek duo. Ciek, atu lai, Mak. Iko lah duo di baliak tu, ah. Tu namo ni. Haji Hormat. Abdullah lah mulai maninggalkan nagari Makkah. Taruih carito, sampailah Abdullah ko tibo di pinggir nagari Makkah. Dek karanonyo awak latiah bajalan, auih tibo, Mak. Duduaklah Abdullah ko malapiah panek, auih Abdullah ko tadi. Minum Abdullah ko. Bismillah. Lah sudah Abdullah minum, malengahlah Abdullah ko maarah ka kida. Lengah salengah, nampak dinyo urang padusi rancak. Tasirok darah di dado. Sau. Anak kato Abdullah ko, "Onde-onde, lah sabanyak tu urang padusi datang ka rumah awak, alun ado nan tasirok darah mancaliak lai." Sia ko lah payah. Datak jantuang kancang. Puk, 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 puk. Antah, beta indak ko. Minum liak, bismillahirrahmanirrahim. Sudah tu, Mak, Abdullah malanjutkan parjalanannyo. Ambo caliak dalam kitab sejarah, Mak, lah 20 langkah lah Abdullah ko maninggakan tampek istirahat. Tadanga suaro di Abdullah ko maimbau, Mak. Tapi suaro tu sinan dari kecek tu, antah suaro malaikat, antah Allah yang mamanggil, tapi tidak dikecek tu. Cuman tadanga suaro maimbau. Ah, bunyi suaro, eh. "Abdullah! Tunggu!" Cancangang Abdullah. Ya. Suaro kareh urang nan nampak. "Hei, Dullah! Satantang angkau baranti tadi, angkau malapian payah, malengah arah ka kida, nampak surang wanita cantik. Tasirok darah kau." Wahai Abdullah, padusi nan kau caliak tadi tu, namonyo adalah Siti Aminah. Inyolah nan ka angkau dari dunia sampai ka akhirat. Inyolah jodoh angkau dari dunia sampai ka akhirat. Mandanga kaba takah tu, Mak, Abdullah tujuan pai marantau, babaliak awa panabangan. Pulang ni. Imin ni lai. Tadi pi marantau, Mak, kini min ni lai. Bapacu pulang. Tibo di rumah, Mak, ayah tacingang. Hei, Dullah! Baa kau pulang baliak? Baru pai lah baliak, yo. Ah, tu lah dek ayah. Salamo ko ayah lah risau mamikian ambo. Ambo ndak amuah mini. Sahinggonyo ayah lah berang bagai. Tu baa. Nan kini ambo pulang, ya, iyo ambo ka mini lai. Oh, ka mini ang lai. Sia urang? Ah, tu lah, ya. Urang padusi tu alun pernah kamari tu lai. Jadi, nak Siti Aminah ko, Mak, inyo santai. Kalau rasaki musang, ndak ka dimakannyo di ayam. Rasaki anggang, ndak ka dicotok punai doh. Nyo santai jo rumahnyo. Kalau nak ka rasaki, dari jauah badai datang. Kalau indak ka rasaki, dari muko lapeh ka balakang. Nah, Aminah ko santai-santai di rumahnyo, Mak. Mangkonyo ndak pernah nyo pai ka rumah Abdullah doh. Namun, ibu apak, jodoh ko memang sudah diatur. Sia nan katuju lah. Kalau pengen ayah baminantu, pandangan ambo tatumbuak. Pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian, tatumbuak pandangan ambo, bungo satangkai di tangah kampuang, yang banamo Siti Aminah. Kalau iyo ayah pengen baminantu, capeklah tanyoan Aminah tu ka urang gaek e. Akhirnyo, Mak, barangkeklah Abdul Muttalib pai manuju rumah ayah Siti Aminah. Sia ayah Siti Aminah, Mak? Hui, sia mota ayah. Urang mangaji nyo malam ibu, bialah malam mota. Beko salah danga, Mak, beko. Bia ajo lah minum kopi tu, sudah mangaji beko baru tacangan. Ha. Jadi, ibu bapak, sia namonyo ayah Aminah ko? Sia ayah Siti Aminah? Kalau ayah Abdullah, Abdul Muttalib. Kalau ayah Siti Aminah? Sia? Abdul Wahab. Pailah Abdul Muttalib ka rumah Abdul Wahab. Tibo di sinan, Mak, kinari bukan kinari sajo, kinari anak rang Padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan dijalang. Wahai Abdul Wahab, dulu kito pernah bajanji bacurito. Katiko Aminah jo Abdullah ketek-ketek, awak pernah batamu dulu, kito patunangan awak.